الروح القدس وباركنا يا رب اسمك يسوع. الروح انزل. Saint-Esprit, maintenant, remplis-nous de toi. Wẽnd vʋʋsem sõngo wa sigd zuto n pids f ne f vɩɩmã. Soaala, d kotame tɩ f yok tɩ b n kõdo. Soaala, mam dat n moona bũmb ninga fãa fo sẽn ning mam sũur wã yibeoog kãnga ne a Zeezi yʋʋr pãnga. Amin, amin, amin. Vous savez, on peut rester ici pendant un an. Sã n yaa ne tõnd kristẽbã, tõnd tõe n kell n paaka yʋʋm tõre pʋʋsgo la no-loeer pʋgẽ, pʋʋsg ka tar taar ye la. إلى ما تنتحركوش. Vous comprenez ce que j'ai dit? Yãmb wʋma mam sẽn yeela võor bɩ? D sã n ka sak n dee noore, Wẽnd gomda yetame: kẽng yã. Dit allez. Il dit pas ça aux pas là, aux pasteurs, hein, aux anciens. La ka ned yaab rãmb bal la b rag n gomd ye, yaa ne tõnd krist nebã fãa: kẽng yã tɩ moog ne koe-noogã. Et là, nous voyons que les personnes qui étaient Tẽeb dans la barque, qui sont tũuda ne noor La foi et sakre. l'obéissance sont étroitement liées. Il nous faut aussi de la disponibilité. Il suffit pas que je La planifie segrame cette tɩ d campagne me sẽn yãnd d'évangélisation cet sẽka été, n mais tõog il n nous faut de tʋm la wala koɛɛga disponibilité moonegã pour sẽn tall obéissant à sũurã l'instant, sẽn là où on loogã. est, peut-être dans Segrame notre tɩ quartier, tɩ d peut-être sak dans n notre dee travail, wẽnd peut-être noore autour de nous, baa dans notre ne voisinage. sẽn yaa wakat ninga d tʋʋm zugu la zĩig fãa, tʋm-tʋmdbã ra sakra noor Ils étaient deegre. disponibles et ils étaient prêts. A Sayid Ojibu yaa Marɔk tẽng neda. A buud dãmb yaa moɛɛmba la rũndã rũnnã a lebga med karem pastɛɛre n saar n moond koe-noogã. A bee Ivry, Fãrãns tẽnga, ne a paga Fatima la a kamba yiibu. La a saara Fãrãns tẽn-tõrã n kõt bũmb ninga sẽn be yẽ sũurã vɩɩmã yẽgd kaseto. Et ce qui me fait vivre véritablement, c'est la personne du Bũmb ninga sẽn sɩd kɩt tɩ mam vɩ wã yaa Krista menga. Pa sɛgɛ tɩ ne kẽer tar kũun kãnga n zĩ bal n pa tar n kõ kaseto ne pãnga la nonglem ye. Mam sã n get kom-bɩɩbã sẽn tar nong ninga wã, mam yetame tɩ mam vɩɩmã yõodo yaa m tõog n kõb Krista kaseto. Partager le Christ. Pas faire de prosélytisme, pas essayer Mam pa segd n modg b ye, la m togame n kõm tẽebã kaseto ne nonglem la waoore n sõng-ba tɩ b sɩd bãnga Zeezi, tɩ wakat ninga nebã ka tar kirist nedemdã bɩ a Zeezi võor ne vẽenem ye. du christianisme et de Jésus. Mais Jésus, Yassou al-Masih, A Zeezi yaa sor hakɩɩka la sɩd hakɩɩka, tɩ sɩd a to bɩ sor a to ka be n zemg ye. A Zeezi yaa vɩɩm, ned ninga sẽn data vɩɩm kãnga, Wẽnd kõta lame. Besoin de cette vie, Dieu lui communique cette vie. Vous étiez un Yãmb da yaa modg hakɩɩka la maana wãn tɩ yãmb wa leb Kirist neda? Tout simplement, depuis que je suis petit, je suis quelqu'un qui Mam sẽn wa yaa bilfu, mam da baooda Wẽnnaam tũudum la mam wẽemdã pʋgẽ bũmb n da paoog maam, tɩ bala mam da ratame tɩ m vɩɩmã kĩ ne Wẽnde. Proximité que je voulais avec Dieu, que je n'avais pas à travers ma religion. Il y avait quand même une question qui était là. Mam da sokda m menga fãagd yelle: bõe n be kũum poorẽ? M ba-rãmba ra gomda ne maam bugum yiri la arzãn yelle. Dieu seul le sait. Mais moi, je voulais savoir. La b ra yeta maam tɩ Wẽnda ye bal n mirẽ. La mam da baooda rẽ vẽenem tẽng zuka, la bilf-bilfu mam sɩnga rẽ J'ai bʋʋsgo. commencé à faire mes propres recherches, puis c'est à travers quelques circonstances, malheureusement dans la cité. La dans le tũ ne yɛl quartier, kẽere tɩ mam paam rẽ vẽenem. Tõnd saka pʋga, tõnd da maanda bi-beelem wʋsgo, tɩ bala d doga a pʋgẽ n bɩ a pʋgẽ. Mam talla zabr ne zaka ye rãmba, hal tɩ tũ ne rẽ tɩ m maan zĩnd loktor yiri. C'est suite à cette altercation avec cette famille que Wakat kãnga, zaka ye rãmb sẽn da yaa tẽngã kamba, b ra bee tõnd roogã gãag zugẽ. B wa n kolg n goma ne tõnd n yetẽ d na n sõng n gesa y yaoopã yelle. Et ils nous ont dit: on va garder vos petits frères et sœurs. B manesmã tika maam hal wʋsgo, la ne tõnd sõora sẽn da waoogã, b sɩd tõog n gesa d yelle n taal nonglem ne tõndo. Équipe de foot. Et ils ont gardé mes petits frères et sœurs. Ils nous ont M ma sẽn wa n yi loktor yiri, b maana wɛs la n tall n dʋʋg na n tɩ pʋʋs b barka. La bãmb me ra sigda ne sokola, la rẽ poore b siga ne koe-noogã. au chocolat. Puis un jour, c'est l'évangile qui est descendu. En tout cas, on a trouvé un évangile, c'est ça. Baa ne sẽn yaa to-to, tõnd paama Wẽnd koe-noogã. Découvrir subitement Daar a ye tõnd yãame tɩ mam tõa a ye, a Fatima, tuubame n lebg Kirist neda. Ma sœur Fatima venait de se convertir à Jésus-Christ. Oui, la chemin. Une catastrophe. Astafurla, oui, woto yaa wa tẽn-kũum sẽn kẽ tõnd zakẽ wã n sak n bas lislaamdo n tɩ kẽ Kirist nedemdo. Devenir chrétienne. Aïe, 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 aïe. Mais c'est comme si vous Woto yaa wa fo sẽn na n bas ziri kẽebo n tɩ zomd weefo. Woto ka saagde. Ma mère, يا الحمرة يا بنت الحرام. Hein? Tu veux devenir français? Tɩ ma yiki n zabdẽ, fo dat n teebame n leb Frãns tẽn-biiga, fo rat n lobga f ba yɩ ne tãn-dagre. Ce n'est pas halal, يا الحمرة. Tɩ fo rat n yɩ wala nasaar poaka. T'es complexé. Tu devais devenir une blanche. Hein? Excédée par cette foi qu'elle avait. Tõnd fãa sũur da sãama hal wʋsgo, la mam tõa wã yẽ sɩda pida ne a Zeezi. A ra yetame tɩ tõnd yaa wa piisi sẽn ka tar pe-kɩɩmã, la a ra wilgda tõnd sebr sõng yel-kẽere. Véritablement, ça sentait vrai. Il y avait une transformation à l'intérieur d'elle-même. Bũmb n sɩda teka vɩɩmã pʋgẽ t'a ra sɩda tara tẽebo. Yaa rẽ n vẽneg mam yam. Mam me ra tẽedame la yẽ tẽebã ra kɩ yẽga sebr sõng pʋgẽ la Wẽnd gomdã zugu. Yaa Zeezi n dag n sɩda teka vɩɩmã. Changé sa vie. Qui était-il, ce Jésus? Pour moi, il était prophète. La Zeezi ra ãnna? Sẽn daa ne maam, a ra yaa bãngda, nabi, la a ra ka Wẽnd bii ye. Fils de Dieu. La mam tõog wã sẽn yeel tɩ tõnd Wẽnda piis sẽn ka tar pe-kɩɩmã, t'a Zeezi yaool n yaa pe-kɩɩmã, mam solg n pʋga lame n kẽng wẽnd-doogẽ n na n tɩ ges. Moi, je suis allé espionner ma sœur à l'église. Quand je suis arrivé dans l'église, quand j'ai vu tous ces chrétiens La mam sɩd yãa be Kirist neb wʋsgo sẽn pid wẽnd-doogã n yɩɩne la pẽgr Wẽnd yoore neb sũur fãa, b pʋʋsga gom-biisi sɩda yita b sũurã pʋgẽ. de leur cœur, Tɩ mam yetẽ yaa nin-bãmba la lislaam a kɩɩs rãmba. Ils sont vraiment soumis. Ils ne se jugent pas. Ils ne se crient B sak n deega noore, b pa boor nere, b sɩd tara nonglem ne taaba. C'est la première fois. Woto n yɩ pipi mam sẽn yaa neb sẽn da tar nonglem ne taaba Fãrãns tẽnga. La première fois qu'on m'a aimé en France. Yɩ wẽnd-doog pʋgẽ la neb yɩ pipi n wilg maam b nonglem. J'ai été Mam sũur yɩ noogo neb sẽn sak n dee maam to-to wã. Par leur accueil, par leur sincérité. Je dois dire que j'ai été vraiment Bũmb ninga sẽn tik mam sũurã yaa Krista menga, neb sẽn tall nonglmã leb n yaa b namsgã ne b kaabã pika zugã. Rɩ kell n vẽnega maam tɩ m bãnge tɩ nin-kãngã sɩd deega mam yel-wẽna n zɩlga menga. Wagdem la zĩni yagbo mam meere. La mam sẽn wa n bãng tɩ rɩ fãa paasda Krista namsgã, mam vɩɩmã tekame, mam tagsem me ne Kirist nedemnã me tekame, tɩ mam bãnge tɩ Krista sɩd yaa fãada mam vɩɩmã pʋgẽ. Je l'ai accepté en tant que sauveur dans ma vie. Cette haine, cette rage commençait à partir. Yɩ bilf bilf woto tɩ mam sũurã kell n maage. À s'estomper. Et là, j'ai pris cette Bible. La mam talla sebr sõnga b sẽn kõ maamã n kuil yiri. Retourné à la maison. Cette Bible, je l'aimais, cette Bible. Je la lisais, cette Bible. Mam sũurã yɩ noor wʋsgo tɩ mam da paamda vẽenem Elle a me koreng révélait pʋgẽ. l'état de ma vie. Je la lisais en cachette, chaque soir. Et soudain, ma mère, Mam da solgda yʋng-yʋng fãa n karemda hal tɩ ma wa tuk maam délit d'apostasie. n tʋ maam la a zab maam n yetẽ tɩ mam tuubame leb Kirist neda. T'es devenu chrétien. Pour un musulman qui se convertit et qui, je dirais, change en quelque sorte. Mod sã n tʋb n dɩk tũudmã to, yẽ soab segda ne kũum. Qui devient chrétien. Mod sã n leb Kirist neda, a buudame kisgda lame bɩ b lak n basa. Quelqu'un qui se Yẽ soab yiisda a meng moẽem buudẽ. et en dehors de la communauté. Et si on n'est pas dans la communauté, malheureusement, on n'est plus rien. Donc il y a une Wakat kãnga b geta a soab wala ned sẽn ka tar baraka. A soab na n yã fare la nongo wala tẽms kẽere saar yaa wã wẽmba noor kãsenga sẽn tar pãng zĩig ninga ma. Mam yẽ zug yaa noogo tɩ n be France tẽnga la m ka mi sẽn na n kaoos sʋsg ye. Yella woto tara neb wʋsg n namasdẽ. Neb kẽer yãta tʋʋbo la kisgu b sẽn tek tũudem sor yĩnga. Parce qu'on a changé de religion. On accepte que des Occidentaux Sã n yaa ne tõnd tẽngã kaane, b yetame tɩ neb wʋsg tuubdame n tũud lislaamnã tɩ b pẽgda la b yaool n pa sake tɩ mod tuubi n lebg kristẽr ye. Woto ka wilg tɩ ned fãa tõeme n yãk tũudem sore wala sẽn dat ye. Dẽ yaa toogo hal wʋsgo rũndã rũnnã. Elle est où aujourd'hui? Elle est bafouée. Bonsoir. Tõnd pʋga Saïd a sẽn wa n gilg Strasbourg tẽnga ne a gilgem gilgem n moon koe-noogã. Yaa med kãrem wẽn-doogã ye pʋga la a zĩnd n moon Krista yʋʋre la bãngrã Zãmbatiis yelle n taas tɩgand rãmba. Il est là, Jésus, et il va vers Jean le A Zeezi kolga Zãmbatiis n yeela: kõ maam soogo. La Zãmbatiis deng n zagsame yetẽ: ayo, yaa maam n tog n deng n dee soob yãmb nengẽ, pa yãmb n sɛd n dee soob mam nengẽ ye. Par là. Est-ce qu'il a besoin du Tɩ baptême? yĩnga a Zeezi sɛd n deega soob sɩda. Bõe yĩng la a Zeezi wat n na n dee soobo? Dans cette eau où les gens viennent se faire Nebã sẽn da wat n na n dee soobã, zãmb rãmb da beebe, sẽn yõod b zɩrs me da beebe. Il y a des grands voleurs. Wagda da beebe. Il y a des gens riches qui sont Arzɛk rãmba sẽn tagsde tɩ b yaa yel-wẽn maaneba, bãmb me ra bee beene. Et Jésus veut s'identifier. La Zeezi tʋlgame n yɩ wala nin-bãmba. Yaa woto t'a Zãmbatiis na n kõ a soobo. La Zeezi sẽn deeg soobo la sagãna sẽn pake. Wẽnnaam da zãaga meng ne tẽngã. Avec toi. Tu Fo tõe n tagsdame tɩ Wẽnnaam zãaga meng ne foom la bãnge tɩ Wẽnnaam pa tol n zãag meng ne foom ye. Yaa foom n zɩ n pak f sũuri, yaa foom n zɩ n kẽ Wẽnd zoorã pʋgẽ, fo n zĩ n sak n waoog Wẽnde, fo n zĩ n dɩk f vɩʋgo n pʋʋs Wẽnde. De prier et de rentrer dans sa présence. Et le première parole. La Wẽnd gomdame n yet tɩ bõe? Fo yaa mam bi-nongre la mam yam sɩd kẽe foo zãnga. La bãng tɩ foo yaa Wẽnd bi-nongre t'a yam sɩd kẽ foo zãnga. Toute son affection. Il y a quelque chose à pardonner. Il y a quelque chose à l'intérieur qui est là, qui vous tient. Il y a quelque chose qui n'a jamais été confessé. Alléluia, merci parce que tu l'as visité particulièrement ce soir. باسمك يسوع المسيح. آمين آمين آمين. اسمع صراخي واشفي نفسي محتاج إليك. Pour vous, concrètement, Sã n yaa ne yãmba, Kirist ne tog n zãag meng wãn to-to ne moẽmbã? Tũuda n wãna tɩ Kirist nebã ne moẽmbã paam n zems taaba? Pour moi, les chrétiens Sã n yaa ne mam tagsgo, Kirist nebã zoeta rabeem ne lislaamnã. Bala wakat ninga b pa me n zʋʋge b sẽn yã televiziõ wã ye. J'aimerais tant que les Segdame tɩ Kirist neb fãa da leb n ges moẽmbã wala tẽ-wãadb ye. Mam tẽedame t'a Zeezi nonga laadb rãmbã. Jésus aime les Arabes. Dieu a un cœur aussi pour les musulmans. Et derrière, Wẽnd nonga moẽmbã ne nin-ninsba tõnd sẽn yet tɩ b rãmb yaa tẽ-wãadbã. Ade, a Pol me ra yaa tẽ-wãada. A Zeezi sɩɩsa a sũuri Damas sor zugu n kɩt a vɩɩmã teke. Le toucher sur le chemin de Damas. Et simplement pour vous dire qu'aujourd'hui, de nombreux Dũnna noorã, moẽem kẽere sẽn yaa tẽ-wãadb paamame t'a Zeezi sik b kũunã b zutu. A Zeezi nonga ninsaal buud fãa. Miraculeuse. Jésus aime tous les hommes. La segdame tɩ Kirist ned fãa tuk n bas b tags wẽnsã tɩ rẽ zãadb la ne moẽmbã. Chez toutes ces barrières qui se sont érigées dans leur esprit. Et malheureusement, nous avons besoin de Tõnd sɛd n leb n dɩka sebr sõng zãms kẽere wala woto: nong-y bɛɛba, ning-y sẽn kãabd b yãmb baraka, la y maan yel-sõma ne sẽn nams b yãmba. Mais Dieu Tõog n nongo to pa toog ye, la Wẽnd kotame tɩ d maan sẽn yɩɩtẽ tɩ tar nonglem ne sẽn n pa nong b rãmbã sẽn yɩɩda moẽmbã. Jésus les aime et je les aime vraiment. A Zeezi nong-b lame, la mam me nong-b la neb sũur fãa. D yaa buda y rãmba la ba yid dãmba. D fãa yaa Ils ont peoogã besoin de yiki. Ressentir ce qu'ils ressentent. Vous ne croyez pas qu'ils sont victimes? Vous ne croyez pas qu'ils sont Tõnd tog n gesa b nonga tɩ bala wakat ninga yaa politika rãmb n tar b n lengre. Qui les mènent dans les ténèbres? Les musulmans aussi ont besoin du Christ. Wẽmba me baooda Krista la ãnda soaba n na n sɩd sak n tall Wẽnd koe-noogã n taasba. Puissance du message de l'Évangile. Faisons tomber les peurs. Parce que l'amour D bas d dabeemna tɩ yaa nonglem akɩɩka n tõe n menes rabeem la yɛɛsgo. La crainte, les préjugés. D'accord. Oui, alors vous attendez. Il manque un verre, papa il va aller le chercher. On va te servir. Il est bon ce thé. Fatima est d'origine A algérienne. Fatima yita Algérie tẽnga tõnd kẽ kãadem 1996 yʋʋmna. C'est ma sœur. Tũu ne mam tõa ye tɩ tõnd bãng taaba. Je suis née, c'est vrai, dans une famille musulmane. M ba rãmb yɩ moɛɛm n dog maam n zãms maam lislaamda noɛ la rẽ ra pa tat mam daab ye yaa koe-noogã korem pʋgẽ la Krista vɩɩmã sɩɩs mam sũurã. Par la personne de Jésus parce que il y avait des versets qui étaient Sẽn yɩɩd zãng fãa yaa sẽn yet tɩ wa-y mam nengẽ yãmb fãa sẽn zĩ tɩ zɩɩb n yõod rẽ tɩ y na paam n pemse n le paase m pa wa sẽn ka tar b lok-tor tʋʋmdãmb yĩng ye m waa sẽn pa keembã yĩnga la wakat kãnga tɩ mam sũurã ra pa noom ye tɩ bala vɩɩmã ra pa tat mam daab ye mam sɩɩga ra yaa bãada la mam sɩd yãame tɩ yaa rẽ n tog ne maam yɩɩ woto tɩ mam sak n deega Zeezi n vɩɩmã pʋgẽ. D'accepter Jésus dans ma vie. Papa, tiens. C'est traditionnel, hein. C'est pas Aujourd'hui, il y a beaucoup de femmes qui sont musulmanes, qui sont pieuses. Dũnna rũnna moẽm pʋgs wʋsgo nonga Wẽnnaam n pʋʋs sõma la maan yel-sõma n saadẽ tɩ b na paam wẽnd dolbo la mam yetolame t'a Zeezi Krista saka kũum bãmb yĩnga n kɩsa vɩɩmã pika zugu la raaga zɩɩm n pek b yel-wẽna tɩ b tõe n paam n leb n yõg zoodo ne Wẽnde a Zeezi maasmẽ mam gomda ne moẽm pʋgsã n yetẽ Wẽnnaam nonga yãmba b nonglem yãmb ka tɛk ye rẽ n so tɩ b tʋm b bi-nongrã Zeezi Krista t'a sak kũum pik zugu yãmb yĩnga. À la croix, mourir pour vous. Yaa Strasbourg me karã wẽn-doogẽ la Saïd ne Fatima ket n moond Krista koe-noogã. Je vois véritablement l'Église comme ça. Ad mam sẽn ne tigeng to-to d sã n bao n kolg Krista d na paam n kẽ Krista meng pʋgẽ la tigeng me na paam n sɩd lagem n yɩ bõn-yɛnga tigeng sẽn baood n pids bũmb ninga yaa modg n fãa ne ninsba sɩɩse sẽn meneme tõnd pa segd n bao n pagd mens toogo tɩ d yaa nin-sõma yaool n bas neb kẽere tɩ b pa tõe n paam koe-noogã n kelg ye bũmb ninga sẽn kɩt tɩ tigeng tar n le poorẽ Afrik zugẽ tẽn-kẽer pʋgẽ yaa tõnd sẽn zabde la d kʋʋd d saam-biis kẽere dẽn tɩ d sɩd sak n pak d sũurẽ n deeg taaba sã n pa rẽ d pa na n yẽ sẽk n vɩɩnd ye. Et on finit par s'éteindre. Dieu s'est manifesté. Wẽnnaam vẽnega b menga n dɩk ninsaal yĩnga n dat tɩ tõnd vɩɩ ne taab rũnna rũnna wala Wẽnd kamba Wẽnnaam wa n yãka bũmb ninga sẽn da gɩdg tõndo la a welg tõnd ne taaba d vɩɩmã la tẽebã pʋgẽ. حياتك. يسوع المسيح حي. Jésus est véritablement vivant. A Zeezi sɩd vɩɩme fo sã n yi wẽn-doogẽ ka fo pa na n le ges wẽemã wala pĩnd ye a Zeezi na n kɩtame tɩ fo ra leb n tar sãmbg neb ye. A Yasmina a Fatia a Saïd dãmb ket n yaa wʋsgo la ãnna na n tɩ taas Wẽnd koe-noogã yãmb sã n pa luiis y toobe y kõn tõog n maan bũmb ye la mam tẽeda pʋʋsg pãnga mam tẽeda Wẽnd gomdã pãnga. Je crois dans la puissance de l'évangile. Seigneur, visite-nous par ta présence ce matin. باسمك يسوع المسيح. أنت يا رب قادر على كل شيء. Ce que j'aimerais tant, c'est que Mam sẽn dat n yã yaa kristned fãa sẽn be ka wã sak n yõg zoodo ne more bɩ mor-poaka. Avec une famille musulmane. عمانوئيل عمانوئيل الله معنا. Bereket bir servet yardımında bulunmak. Tanrı'ya ve Peygamber'e Novembrã kiu kũum zugu, pape Benoit 17 soaba kẽnga so-toak Turki tẽnga. Dẽ tɩ sẽn na pa yɩɩd kiuug a yiibu, moẽmbã kẽer da yik n gʋrʋmda ne a goam kẽere. La be, a maana bũmbu ne bʋsg sẽn da pa tẽeda. B yalsa ne Istanbul limaam kãsengã b mis kãsengã pʋgẽ n tees b neng makɛ n pʋʋs b sũur pʋgẽ. Le fait qu'il ait fait ce geste, Pap sẽn maan bũmb ninga wã yɩ bõn-sõngo tɩ moẽmbã pẽgda. Moi je suis musulmane, je fais Mam yaa mor-poaka. musulmane pratiquante. Il y a eu tellement d'événements ces dernières années. La yʋʋmã wãna noore, yɩl kẽer n zĩnde n pa yɩ sõma ne moẽmbã ye. Yaa sɩd tɩ mam me naagame n namsdẽ. J'en souffre énormément. Mais je me dis, si je m'engage pas, moi, La m yetame, segdame tɩ d sɩd yik n mõrg n tʋm ne moẽem kẽere, ne Zuif rãmb kẽere la krist-neb kẽer me, tɩ d paam n pẽneg taaba la d sõng taaba n moon laafɩ saam-biilem la kelg f to koɛɛgã. C'est rien. La d sã n tar yɩ bɛɛ tãabo, d tõe n maana bũmb sẽn be yõodo. On est nombreux à pouvoir faire ça. Sẽn na n yɩl n tɩ wẽn-tũudem dãmbã fãa tõog n paam n pẽneg taaba, a Farida sak n kẽ tʋʋmda ye pʋgẽ, Zuif la moẽem zood bisi. Yaa Zuif rãmbã kãsema a Michel Sefati sẽn be Ris-Orangis fãrens tẽnga ne Zuif rãmbã la moẽemba zood sulle siglg zood so-toaka 2005 sig-noor kiuugu. Sẽn nu tõre, Zuif rãmba la moẽembã kom-biibã kẽeda bisa ye n gilg fãrens tẽms sõos na ta 40. Ce qui était important pour nous, Bũmb ninga sẽn yaa pak ne tõndo yaa d modg n tʋʋme tɩ nebã bãnge tɩ d sɩd tõeeme n long n seg neb a taaba sẽn yaa bu-zẽen dãmba. Mam sakame na n zĩnd b sʋka n vɩɩ neba wala b sẽn vɩ to-to. J'ai tenté de vivre. B sã n zĩnd tẽnga, mam me naab rame n zĩnd tẽnga. Quand ils s'asseyaient par terre, ben, je m'asseyais par terre. Et quand vous leur tendez la main, malgré les premiers obstacles, La fo sã n tẽeg f nug n teesba, fo sã n sɩng n sõs neba, fo bãngdame tɩ me tõe n zĩnd n kelga fo. La wakat ninga, sã n mik tɩ fo yaa Zuif bɩ ned sẽn pa wẽndba, tɩ b tar tags wẽns fo zugu, yãmb sã n paam n pẽneg taab sõsg pʋgẽ, fo mikdame tɩ b mamsg ne foom teemdame. Sur votre personne. Il est certain que tout ce qui s'est passé dans le monde, Yel ninsba tõnd sẽn yã tɩ rũndã wã zugã, wala zab kẽere bɩ sɩlsa sẽn tɩ pʋsg merka tẽng to-bɛd a yiibã zutã, woto fãa kɩtame tɩ d zagsã pʋsẽ ba rãmbã pa le yog neb kambã zãab ye. Ce contre quoi nous nous battons, nous, l'amitié judéo. Tõnd me modgdame tɩ zoor ninga sẽn be Zuif rãmbã ne moẽmbã sʋkã da wa ne zu-leese la pɛleng yik n kõd ye, wala wẽnem ninga sẽn maan Evry. Part et d'autre. Je donne l'exemple d'Evry. Les jeunes qui étaient musulmans ont refusé de parler au rabbin. Beene, moẽem kom-biib kẽere pa sak n na n gom ne Zuif rãmbã taoor soab ye, a sẽn yaa Zuif rĩnga. Yaa sɩd tɩ b sã n sɩ yeel foom tɩ b pa rat n gom ne foom fo sẽn yaa Zuif yĩnga, a reegd pa nana ye. Que vous recevez violemment, en fait. Non, je ne veux pas parler, je n'ai rien à dire, parce que c'était le rabbin qui souhaitait engager le dialogue avec eux. Et moi, j'ai couru vers ces jeunes. La mam zoe n kolga kom-biibã tɩ b yaool n da ka mi tɩ mam yaa mor-pake. La mam yeel-b lame, ade mam yaa mor-paka, bɩ wa togs mam tɩ m bãnge sẽn yaa bũmb ninga yĩnga la yãmb sẽn pa nong Zuif rãmbã la y pa rat n gom nebã. Parce qu'ils m'ont regardé en se La rẽ yɛɛs-b lame tɩ b kolg n sok maam, yãmb yaa mor-pak la? Mam leoke, yẽ, m yaa mor-paka. Tɩ b yeele, ayo, ka yãmb la tõnd dat n gom ne ye. Caché derrière leur cagoule. Wakat kãnga tɩ b ra pila b nees ne pɛɛla la bilf-bilfu b sak n yiib sẽn da solg zĩig ninga wã pʋgẽ. Ils sont remontés. Alors au début, forcément, extrêmement. Sɩngrã b ra be sãm-sãm pʋgẽ la b wa n tõog n yalsame n gom ne Zuif rãmbã taoor soaba la ne tõnd fãa hal wakat a yiibu la pʋsg Et à tõre. dialoguer avec nous. Je pense que la méconnaissance de l'autre, à mon avis, et donc les clichés. Mam yetame tɩ yaa tõnd sẽn ka mi taabã la yɛl ninsba tõnd sẽn tall tɩ loog ne taabã n kɩt tɩ d kis taaba la d zoet taaba. Nos histoires communes ont fait que il y a une peur de l'autre. De telles initiatives me font dire Manesem sõnga woto wilgdame tɩ tõnd be wẽnd zamaan paalg pʋgẽ tɩ yaa wa bãngda sẽn da gom ne Zuif rãmbã n yetẽ tɩ wakat kãnga naabã Wẽnd na n kɩtame tɩ kamba sũy leb n wẽnemd n tees so-ba-rãmba. Vers les pères. Je ne suis plus un enfant. Mais quand je rencontre un enfant, Mam yẽ ka le yaa biig ye la mam sã n seg biig ninga karen-bem yaaga bi-biig ninga Pologne, Auschwitz bɩ Varsovie yaa wa bãngda gomda sɩ taasdame tɩ mam ne tɩ bã-rãmba ne b kamba leb n segda taaba. Prophétie qui fait se rencontrer des parents et des enfants. Je suis comme un père qui apporte quelque chose. Mam yaa wa ba bɩ karen-saamba sẽn zãmsd biiga a sẽn segd n maane la woto kengda mam raoodo la a paasda mam saagre. Communique à un enfant une valeur. Et cela, quelque part, me conforte et me dit Bilf bilfu zamana na n tek n lebga sõm zãnga. Nous aurons de meilleurs jours de plus en plus dans l'avenir. Kiuug kãnga wẽnd gomda yita tʋm-tʋmdbã vɩɩm kibar sebr pʋgẽ sak 19 gomdlg 94. A Pol sõng yik n yalsa Atɛn dãmbã sʋk n yeelba: Mam saagame n gilg tẽngã la m gesa neere d sẽn me wẽn-dãmbã yĩnga n tol n yãnda maan-kugrb sẽn gʋlsa zugu d sẽn ka mi wẽnd ninga yĩnga. Ad yaa yãmb sẽn waood n yaool n ka mi a soabã la mam wat n na n wilg yãmba. Kiuug kãnga tõnd kot lame tɩ y pʋʋse tɩ Wẽnd sõngdo tɩ tall raoodo n tõog n sɩd zĩnd n sõse ne taaba yam yɛng la sɩd pʋgẽ.